Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb los mus qhia peb muab lub pum hauv Facebook yom, lub pum es phwj phwj los yog add phwj hauv pauv los mus ua lub pum es xooj qhob qhuam yom. Xws li tias peb tus Facebook no peb tsis xav kom muaj leej twg tuaj add peb ntxiv lawm na yom, es kom lawv txhob tuaj add tau peb lawm no ces peb mus pauv li no ces lawv tuaj add tsis tau peb lawm yom. Txawm leej twg xav add yus npaum twg los lawv tuaj add tsis tau yus lawm yog tias koj tsis rov qab mus pauv dua yom. Ces qhov no kuv yuav coj peb mus ua nkag kiag peb tus Facebook yom, peb thiaj li paub ua pais yom, tias yog ua li cas rau li cas yom. Ces ua ntej no nkag los peb tus Facebook pais yom. Thaum nkag los rau peb tus Facebook no lawm ces peb mus taus rau saum peb daim duab profile saum no yom. Taus rau saum no ces peb yuav pom lub pum no, lub no xiav xiav no yom. Lub xiav xiav no tias lub pum phwj phwj los yog tias add phwj no no yom. Ces peb tsis xav kom tawm lub pum no los peb xav kom tawm qhov tias qhob qhuam los rau peb kom tias tsis pub leej twg tuaj add tau peb no xav yom. Es peb yuav ua li cas? Ces ua ntej no peb nkag txog no lawm ces peb ho los mus taus rau qhov tom peb lub cab dub dub tom no na. Tom peb lub cab dub dub no, ces peb nkag mus rau hauv. Tom qab peb nkag txog no ces peb ho los rau saum lub qhov muag saum no yom, nkag rau hauv lub qhov muag no. Moo moo no yom, moo moo khoom. Ces peb nkag mus rau hauv lub qhov muag no. Ces tom qab nws dhia rau naj tas rov qab li no dua yom, los txog no ces pom kiag qhov no tias phwj phwj no no, phwj pes phwj no no yom. Ces thaum nej lub pum nej zoo li no no ces lawv twb tuaj add tau nej yom. Ces peb tsis xav pub lawv tuaj add peb lawm peb yuav ua li cas thiaj li tawm qhov pum qhob qhuam los no ces tom qab peb los txog nab no ces peb rov qab thiab na, peb rov qab tom nab pos kab tib tod yom. Tom tus lub xom pos saum no rov qab mus tom nab pos kab tib. Rov qab los rau nab no ces peb ho los mus khij rau saum peb tug mais khij saum no yom. Pos saum sab xis kawg nkaus pos saum no na. Peb nkag peb tug mais khij saum no mus. Ces peb txav kom kawg nkaus pog qab no. Ces peb ho los rau kab no, kab kas tab khaj lej qhua pes xuam tuas ntawm no yom. Ces peb kod nkag mus rau hauv. Ces los txog qhov no no ces peb los rau kab ntawm lub nraum phoo no yom. Kab hauv qab ntawm kas tab khaj no yom, thaj lab pais kas tab khaj qhua pes xuam tuas no yom. Peb kod qhov no nkag mus rau hauv na. Kod nkag mus. Ces tom qab no los txog qhov no no ces neb nam rau peb ib co xov tooj yom, ib co xov tooj yog lub qub 2019 nqis mus ntawd ces tej zaum nws yuav tsis muaj lub nraum phoo no na. Nws yuav tsis muaj kab lub nraum phoo no yom, yuav tsis muaj kab no. Tej zaum nws yuav muaj kab thib ob hauv no nqis mus lawm xwb. Kab lub nraum phoo ntawm kuv khij liab liab no ces tej zaum ib co yuav tsis muaj yom. Tab sis mas cov tsis muaj ces tej zaum yuav ua tsis tau, tab sis neb nam no cov tias thaum neb nkag mus txog no muaj lub nraum phoo no na yom, ces nej taus kiag nkag hauv lub nraum phoo no rau hauv yom, kab no kiag na. Los txog kab no ces nws yuav muaj peb plaub qho no rau nej xaiv yom. Qhov thib ib, ntawm qhov thib ib no thiab qhov thib ob no, thiab qhov thib peb no thiab qhov thib plaub no. Ces kuv neb nam rau peb mus siv yog peb nkag mus yog nkag rau lub thib peb no yom, lub tias vib thi khun wj tsab khun ham khun phop npun Facebook no yom. Nyeem tus Thaib tsis tshua meej los sawv daws txhob xav yam thiab thov qhia tsuav kom sawv daws nkag siab xwb yom. Ces peb nkag rau lub no mus yom, peb taus kiag rau hauv nkag mus na. Taus kiag rau hauv no nkag mus li no. Ces los txog rau naj no dua yom, ces peb ho kov rau qhov dam nws kas toj kab xiav xiav pog qab no ntxiv xwb. Kov dib teg pais yom. Tom qab nws dhia no los ces nws rau naj no yom, ces koj los mus kov kab dub dub hauv no yom, pauv saum no na. Kod kom pog saum no mus nkag rau hauv. Ces muaj ob qho no yom. Ces koj los pov rau qhov thib ob no na, เพื่อนของเพื่อน na yom. เพื่อนของเพื่อน ces koj tiv lub qhov muag puag tom qab no kom xiav xiav rau na. Qhov no mas lub qhov muag no nws ciaj rau kab thib ib saum no lawm xwb yom. Ces nws muaj lub qhov muag xiav xiav puag tom es no na. Nws lub qhov muag xiav xiav no nias kom ciaj rau lub hauv qab no yom. Lub hauv qab no mas tsis ciaj dawb dawb xwb no ces nej nias kom lub qhov muag no ciaj xiav xiav. Ces tsam no ces nej xav kej saib saum no nws yuav tsis tawm li pas tas. Tsam no nws tias เพื่อนของเพื่อน lawm yom. Ho pas tas nws tawm tias ทุกคน no yom, los yog tias txhua txhua leej no yom. Ces tom qab nej kod los txog no ces nej kod qhov ถัดไป no yom. Kod qhov no ถัดไป no na. ถัดไป ces kod pais ntxiv thiab ถัดไป ntxiv thiab yom. Ces kod pais ntxiv thiab. Ces los txog nab no ces nej kod kab xiav xiav hauv no xwb yom. Nej kod kab xiav xiav ตรวจสอบหัวข้ออื่น no xwb yom. Kod nkag mus los txog rau nab no ces nej thim rov qab xwb, qhov no nej tua tus lub xoom puag saum no rov qab xwb yom, nej kod tus lub xoom dub dub saum no rov qab xwb. Rov qab kom txog puag tom qhov koj daim duab profile puag tod na. Rov qab ntxiv thiab. Los txog daim profile no ces koj rov qab kod mus rau hauv koj daim duab profile no na. Koj rov qab kod nkag mus rau hauv. Kod nkag pais, ces koj rov qab los mus kod peb lub cab ntawm no dua mus hauv yom. Ces txog no ces rov qab mus kod saum lub qhov muag no dua thiab na. Nkag mus rau hauv dua thiab. Ces tsam no koj yuav xav kej pom qhov no ces nws tsis tawm li pas tas lawm. Tsam no nws tawm tias ส่งข้อความ lawm xwb, nws tsis muaj qhov tias เพื่อน li tias add เพื่อน lawm yom. Ces thaum koj pov tau li no lawm ces lawv yuav tuaj add tsis tau koj ua lawv tus phooj ywg lawm yom. Ces yog tias koj ho xav rov qab pov mus es kom lawv tuaj add tau koj los yog tuaj phwm tau koj mus ua lawv tus phooj ywg yuav ua li cas yom, ces koj rov qab mus pov puag tom qhov tod li pas tas kuv qhia mus yom. Thaum no peb los tau qhov no no lawm yom, nws yuav tsis muaj qhov add เพื่อน rau peb lawm yom, yuav tsis muaj leej twg tuaj add tau peb tus Facebook lawm. Tsuas muaj qhov tias sau ntawv rau peb xwb. Yog li thaum peb xav rov qab mus kho kom rov qab los muaj lub pum add เพื่อน no ne yuav ua li cas yom? Ces qhov no kuv yuav แนะนำ rau peb rov qab mus ua dua hais tias yuav ua li cas thiaj li rov qab los muaj lub pum lawv add เพื่อน lawv thiaj rov qab tuaj add tau yus, rov qab tuaj phwm tau yus ua lawv tus phooj ywg nyob rau hauv Facebook na yom. Yuav ua li cas no ces peb rov qab mus txog no ces peb tua tus lub xoom no rov qab mus tom nab pov kab tib tom no na. Txog qhov no ces peb rov qab mus saum peb tug maim khij saum no pais yom. Pauv qhov no ces peb nkag los puag hauv qab no ces los rau kab การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว qhov no pais dua yom. Nkag mus ces rov qab los rau ntawm tus kab cem no thaj lab pais การตั้งค่าความเป็นส่วนตัว qhov no thiab yom. Nkag qhov no mus na ces ho rov qab los rau ntawm tus kab cem no dua thiab. Ces los txog qhov qub no ces peb rov qab los nkag los qhov no dua thiab na yom. Kod qhov no nkag rau hauv, ces ดำเนินการต่อ kab xiav xiav qhov no yom. Thaum los txog qhov no ces peb rov qab los pauv saum no xwb na yom. Kod kab lub saum no, kod nkag kiag pais rau hauv, ces rov qab los pauv lub qhov muag xiav xiav hauv no yom. Lub qhov muag xiav xiav no kom lawv nyob rau lub saum toj no xwb, hais tias ทุกคน no xwb yom. Ces rov qab tau lawm ces peb pauv kiag rau. Tom qab peb pauv tau ces peb rov qab peb kod qhov ถัดไป xiav xiav no pais xwb yom. ถัดไป ces rov qab ถัดไป ib ntej ntxiv thiab, ถัดไป ntxiv thiab yom. Ces txog no ces kod kab xiav xiav hauv qab no na. Thaum tau no lawm ces peb rov qab mus saib tod. Txog qhov no ces nws tev no yom, ces peb rov qab mus saib tod xwb. Rov qab no rau qhov pum home no ces peb rov qab mus nkag rau peb daim profile no yom. Ces peb mus saib dua na. Ces los kaum rau peb lub cab no yom. Ces rov qab mus kaum rau lub qhov muag saum no yom. Nws rov qab tawm los no yom. Rov qab tawm los no, tawm los tias ເພື່ອນເປັນເພື່ອນດ້ວຍ lawm yom, yog tias add ເພື່ອນ tau ib yam nkaus ib yam qub lawm yom. Ces hnub no kuv paub ib qho me me no ces kuv coj los share rau peb sawv daws kawm me me no xwb. Yog tias koj ho xav tias ua li no kuj muaj txiaj ntsig rau koj thiab no los ho coj mus ua rau koj tus Facebook thiab yom. Yog koj tsis xav kom leej twg tuaj add tau koj ua phooj ywg lawm no los, los yog tias koj ho tseem xav kom lawv add tau tab sis mas koj ho xav mus ua li no ib ntus no los koj mus ua li no los yeej tau ib yam nkaus yom. Ces nws kuj muaj qhov ua tau rov qab daws laib ib yam nkaus thiab. Ces hnub no kuv qhia peb siv lub ปุ่ม เพิ่มเพื่อน los ua lub ปุ่มข้อความ no kuv siv qhia peb los tso tseg li no xwb yom. Mam sib ntsib dua rau lwm clip tom ntej na yom. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb.